Хаяр шӗвек пуҫа минретнӗ хыҫҫӑн руль умне ларни никама та ырӑ патне илсе ҫитермен. Саккун хуралӗнче ӗҫлекен арҫынна та ӳсӗр пуҫпа руль умне ларни пурнӑҫ хакӗпех танлашнӑ темелле. Хӑйӗн ҫеҫ мар. Транспортпа ҫапса хӑварнӑ ҫуран ҫӳрекенӗн сывлӑхне тухтӑрсем сыватмӑшра сӑнаса тӑраҫҫӗ. Синкерлӗ лару Йӗпреҫ салинче пулса иртнӗ. Хаяр шӗвек сыпнӑ полицин уполномоченнӑй участковӑйӗ ҫуран пынӑ 47 ҫулти арҫынна суранлатнӑ. Ҫав самантрах ҫул хӗрринче ларнӑ йывӑр тиевлӗ КАМАЗ ҫине пырса тӑрӑннӑ. Ҫуран пынӑ арҫын икӗ машин хушшинче читлӗхе лекнӗ май суранланнӑ. Паянхи кун вӑл сыватмӑшра. Ӑна медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтернӗ. Лару-тӑрӑва халӗ Следстви комитечӗ тӗплӗн тишкерет. Водитель автомашины УАЗ не справился с управлением. ВАЗ автомашина водителӗ тимлӗхе ҫухатса ҫуран ҫӳрекен ҫын ҫине кӗрсе кайнӑ. Суранланнӑ арҫынна тӳрех сыватмӑша илсе ҫитернӗ. УАЗ-Патриот ҫӑмӑл транспорт рулӗ умӗнче Йӗпреҫ районӗпе ӗҫлекен уполномоченнӑй участковӑй пулнӑ. Медицина тӗрӗслевӗ хыҫҫӑн вӑл ӳсӗр пулнине ҫирӗплетнӗ. Синкер пулнӑ вырӑна тӳрех Чӑваш Республикин шалти ӗҫсен министрӗ Виктор Шметков ҫитнӗ. Паянхи кун тӗрӗслев пырать. Участковӑя ӗҫрен хӑтарас йышӑнӑва ҫирӗплетнӗ.